750 juta keu seumayang mantong. Jadi, payah tasogok Allah 750 juta. Allah geuteurimong sogok. Lôn peugah ju Allah geuteurimong sogok. Pakon? Karena Allah nyang geukalon ureuëng droe, ureuëng deuk droe. Allah cit ureuëng kaya that, hana peue tajok péng keu Allah, hana yum bak Allah. Allah jigeupeugét péng, donya nyoe milék Allah. Hai bui. Hai haram jadah. Payah tasogok Allah 750 juta. Allah geuteurimong sogok. Lôn peugah ju Allah. Hai bui. Hai haram jadah. Kapeugah haba bék tabutueng keu lam pukoe ma keuh. Nyoe lagée-lagée nyoe watée kuteunak keuh kapeugah salah lôn. Hah? Allah geuteurimong sogok. Hah? Ka geuteupeue Allah dumpeue milék Allah. Tapi pakon kajak peugah Allah geuteurimong sogok? Kiban cara Allah geukalon ureuëng deuk droe? Hah? Kiban cara kapeugah haba gam pukoe? Hah? Teungku limpak, teungku aneuëk bajeueng geuloh memang, teungku peurusak agama memang, teungku peuhanco akidah keislaman memang, pukoe ma keuh kapeugah kon-kon. Aneuëk bajeueng geulanteue tak memang kah ié boh haram jadah, ié boh seurakah paléh. Kajak peugah Allah geuteurimong sogok. Hah? Kiban kameudakwah, kapidato, pukoe ma keuh aneuëk bajeueng? Kiban kasurah kitab, toh gurée keuh? Hah? Bak kafé toh kameurunoe keuh aneuëk bajeueng, ié boh Yahudi paléh, ié boh seurakah Nasrani paléh keuh? Hah? Sah tapeukafé nyang lagée-lagée nyoe teungku aneuëk bajeueng teungku nyoe, peue teungku-teungku aneuëk bajeueng nyoe? Nyoe teungku aneuëk bajeueng nyoe cukôp paléh bak dipeugah haba Allah geuteurimong sogok. Aneuëk bajeueng geuloh ié boh kafé paléh keuh. Toh gurée keuh pasti bak kaplat pajoh-pajoh riba gurée keuh kah kameurunoe. Nyang keujeuet gurée kah nyang seubeutôi jih nyang teurimong sogok, kon Allah geuteurimong sogok. Bit-bit ma aneuëk bajeueng keuh watée kapeugah haba, awai ka lheueh lôn peuék bak Facebook. Hana lôn peuék bak TikTok memang video kah. Aneuëk bajeueng kafé paléh geuloh. Manusia musyrik paléh keuh kajak peugah keu Allah teurimong sogok. Soe nyang seusunggoh jih teurimong sogok? Kadang ma keuh ngon yah kah beuseureuta gurée kah nyang teurimong sogok bak peumeurintah dum hai bui, hai binatang, hai aneuëk bajeueng. Ié boh seurakah paléh geuloh kajak peugah keu Allah teurimong sogok. Kapeugah haba beutôi bacut hai binatang. Bék teusat umat Islam ubena gara-gara kah. Kapiké kah peue seumudah itu jeuet tajak bayeue bak Baitul Mal ibadah geutanyoe? Hah? Mudah that inoe lam pukoe ma teuh hana taibadah inoe, hana taseumbayang, hana tapuasa. Hah? Mudah that. Nyang tajak bayeue bak Baitul Mal na gurée-gurée limpab awak kah peureuteb-peureuteb pajoh péng sogok dum. Nyang keu gurée-gurée awak kah nyang bak Baitul Mal nyang pajoh sogok nyan dum. Jadi ka peureuet keu Allah. Allah geuteurimong sogok kajak peugah binatang paléh ié boh kaplat.